Bantu abahle, molweni. Ndiyanibulisa ngale ntseni, ngale ntsasa. Ndiyanibulisa ndisendleleni bantu abahle. Into nayo ke xa ikhwelo lifika iba lityala, kunyanzeleka into yobana ifikileyo ithatha uyigqithise wenze njengoko uyalelwa. Ndifuna into yobana ke bantu abahle ke sithethe ngoYesu. Ndifuna into yobana ke sithethe ngoYesu nokuba noYesu, nento yobana yintoni na le ukuba noYesu, iyintoni i-benefit yokwamkela uYesu nokuba noYesu. Ukuba noYesu ke bantwana abahle yintlambuluko, ukuba noYesu luxolo, ukuba noYesu luthando, ukuba noYesu kukoneliseka yindawo okuyo. Noba usenazo nezinto ezinqwenelayo kodwa yilaa nto yokubulela nencinanana na oyenzelwe nguThixo, ungagxili kwezi ungekazenzelwa, ngenxa yento yobana abantu abalingani, abantu abafiki endaweni ngexesha elinye. Usenothi wena kule unayo ngenxa yento yobana ubani benezinto ezithile ufumane ukukhalaza. Ekukhalazeni kwakho ufumane ukumthuka uThixo nokuphazamisana neentlelo zikaThixo neprogram kaThixo ngobomi bakho. Kanti kukuba noYesu kukwamkela, ukuba noYesu kukuphilela onwabeni. Noba sekuyintoni, noba sekusenzeka ntoni na, kodwa wena useluxolweni, akho ikugongqisayo. Ade athi xa ethetha bayekeni abantwana beze kum, ngenxa yento yobana ubukumkani bamazulu bobabo. Ubukumkani bamazulu ke kuyi-andastenda le nto ithi xa kumnyama kuzawusamana, kube semini. Xa kubanda ziyeza iintsuku zofudumala. Uyayiqonda? Xa kunzima ebomini bam, njengoko simva nyhani ke phaya ku-Isaiah 45 verse 7 sithi izinto zonke ziza nam, ubumnyama nokukhanya, intlungu nokugcobo nolonwabo, zonke ezi zinto ziza nam. Kodwa wena xa zenzekayo ezi zinto, zisehla ezi zinto ebomini bakho, zama into yobana udala uxolo wena, udala ukukhululeka. Ade athi uYesu xa ethetha ngenye imini eshumayeza abanye abantu kwenye indawo, athi you should be happiest when you toil, ngenxa yento yobana at the darkest hour comes before dawn. Zonke ezi zinto abantu abahle zithethiwe, zonke ezi zinto zibekiwe. Ilizwi likaThixo lona lasoloko lithetha njengoko lalithetha kwasekuqaleni. Into nayo kusemntwini ekudisayideni ukwenza nokokulandela. Ukuba noYesu ke ayiko kulahleza kowenu mntana omhle, koko ukuba noYesu kukuzazi into yobana zeziphi nezihlambulukileyo omawuzibandakanye nazo, kukuzazi into yobana zeziphi na ezizawuphakamisa zivuse impundulo phakathi kwekhaya, zidala umbhodamo. Kuthi xa kusandokwenziwa lo msebenzi kugule abantwana, kulimale abantu ekhayeni, kuyalinyalwa, kuyagulwa wonke umntu. Unga-andastendi yobana emva komsebenzi ongaka esiwenzileyo, kanti lo msebenzi khange ndisabele, khange niye kwiiofisi ezinkulu, khe niwuphahlele uba niyaphahla, khe nithandaze uba niyathandaza, khe niyome emaxhantini uba nima emaxhantini. Nizama ngandlela zonke ngenxa yento yobana ukuthembela okwena ebantwini abangaphandle, ukuthembela emagqirheni, ukuthembela kwiinyanga, ukuthembela kuko kona kusitsalela izinto. Kanti xa sikwaziyo udontsa umoya silapha phakathi kwekhaya, sikwazi ukuzilungisa izinto zekhaya, singekho kude nekhaya, sikule ndawo sikuyo. Bendikhe ndathi ngenye imini xa ndithethayo ndathi uThixo umfumana kule ndawo ukuyo. Awuthi uzufumana uThixo usukuma uhambe ubheke eNigeria, usuke uhambe ubheke eGhana. Koko uThixo uba ngumoya ohlambulukileyo, uba lilizwi lenhlambuluko elithi lithethe ngaphakathi kuwe. Elo lizwi ke lithetha ukule ndawo ukuyo. Xa ukhangelana noThixo usondela more endalweni. Xa ukhangelana noThixo awubi kude nendalo. Nanjengoko sisoko sisiva nasemazwini esimane siwafumana siwarhabula into yobana ukhatsho into yobana khanike ndijonge nalapha endalweni maan, khanike ndijonge nalapha emahlungulweni enenzela imizekelo ngokwendalo. So for you to be aligned, for you to uba ufumane i-alignment ngendlela oyidinga ngayo noThixo, ngakusuke engxolweni, ngawukuzikhwebule. Yiyo ke ngoku le nto abantu abanobizo kuye kunyanzeleke into yobana umntu ajikelwe zizihlobo, ajikelwe ngabangani, ajikelwe kuko konke, kube rharha ndawo yonke umntu akuyo, ngenxa yento yobana funeke yedwa embuzweni, ngenxa yobana uya-under itraining. Itraining leyo uThixo azofuna uwedwa kuyo, azofuna into yobana uphendule wedwa, azofuna into yobana ezi zifundo kufuneka uzifundile, funeka uzifunde uwedwa, kungekho mntu uzobe ekuphazamisa ozoncenga eli lizwi uThixo afuna ukubonisa lona, neli lizwi uThixo afuna ukuxelela lona. Yiyo ke ngoku le nto funeka usukile, futhi akufundise nakoko kukujikelwa zizihlobo nezizalamane. Kukho into uThixo afuna ukufundisa kuyo nakuleyo into.
So ndizama ukuthi ke bantu abahle masikhangelane noYesu ukuze impilo zethu zilunge, ukuze impilo zethu zilungelelane. Izinto ezintle abantu abahle zizinto eziza nenhlambuluko. Ungekakwazi ukuthandaza usezomana umthuka uThixo, kanti ke ngoku you're just recreating the situation ngokuthi wena xa uthandazayo ubebezelisa imilebe yomlomo. Ukubebezelisa imilebe yomlomo ke koku kwento yobana uthandaze wena, kanti le nto uyithandazayo ayonto isentliziyweni. Soon as ugqiba ukuthandaza seyirhatshe seligcwele intliziyo yakho, sewucinga into yobana uzobathini na kanene abo ufuna ubabonisa into yobana funeke bakwazi into yobana ubhinqe ngantoni. Awazani noThixo. Ukwazana noYesu ayikokungena ecaweni imihla nezolo ushumayela into ongayaziyo, uthetha into ongayaziyo, uxokisela abantu ngento ongakwaziyo uyiphila wena. Koko ukuba noYesu kukuthi le ntshumayelo uyinikiweyo ngomoya ukwazi into yobana noba sekunzima kangakanani na ukwazi uyiphila. Fine, zizoba khona iintsuku ze-temptation, fine azoba khona amathuba apho uSathana afuna uveza umphokophela wempumlo yakhe engena kwindaba yakho noJesu. Kodwa ke kubalulekile into yobana ekugqibeleni makugqibele uThixo. Nanjengoko simbonileyo unyana womntu elingwa ngenye imini esentlango, zingcingane ezingendawo eziphakathi kuye esithi nguSathana. Akho mntu uneempondo ekuthiwa nguSathana, koko uSathana is a liar and a deceiver ephilayo ngaphakathi kuwe. Lela lizwi likulahlekisayo liphilayo ngaphakathi kuwe, liveza ngongathi likunika ipower, kanti likunika umva wesandla, kanti likunika intshabalalo. Lithi khawubabonise man, just prove a point. Abe yena uThixo sithi thula man, uzinze, uzole and know that I'm God. Masikhetheni uYesu bantu abahle. uYesu ke yinhlambuluko, uYesu luxolo, uYesu luthando, uYesu yi-courage, uYesu bubukroti ngokwazakamoya. Uyibhaptize mani le fiyo unayo, njengoba kunzima nothanda, usoyika, njengoba kunzima noxola oku, kuba unento ethi hey ingathi ndizokohlelwa sisidima, ingathi bazondilibala. Awukhe wamkele uYesu mani, ngenxa yento yobana le nto ikwenza into yobana ugcwale impindezelo is the devil inside you, a liar and a deceiver, trying to show you things, trying you to derail you, trying to uba akususe from your destiny nakwizinto ezintle uThixo akubekele zona. Ukuba noYesu ke kuba njalo, kuguqula ifiye, uyibhaptize ifiye, uyihlambulule nge-courage, kuguqula uhlambulule i-hate nge-love, kuguqula nokuhlambulula inzondo ngoxolo, kuguqula nokuhlambulula ungakwazi ukulinda nge-patience. Be patient in God because his plan is the greatest plan. Lelona cebo lingaphezu kwawo onke amacebo. So ilapho le nto yobukumkani, ngenxa yento yobana abantu abahle izinto ezintle ziza nezulu, izinto ezintle ziza ngenhlambuluko. Ungahlambulukanga awusoze wohlukane nentsokolo, ngenxa yento yobana wena usoloko ukrarha ngaphakathi. Naba-atshivayo abenza izinto ngenxa yento yobana bekhe wakunyathela, ube nombuzo kuThixo into yobana uphumelela njani ubani, unayo njani into ethile ubani ngaphambi kwam, kodwa undenza izinto ezibuhlungu. Ungayazi into yobana umntu xa ephazamayo ngelinye ixesha uphazama engazazi nayo into yobana ukunyathele. Kodwa kumntu oyinyanisekileyo wazanayo nenhlambuluko, athi seyekunyathele, athi seyephazamile, kodwa akwazi ucela uxolo kuThixo, futhi akwazi ukugqithisa, akwazi ukugqitha kuloo nto. Wena mntu uthi woniwe, awukwazi ugqithisa, awukwazi ugqitha kuloo nto, uthi ubophelela yena kanti uzibophelela wena. Uthi umane uba neentswabulo, ingase kuthi kuye, ingase kuthi kuye. The next thing you know, zonke ezi zinto ubusithi ingase kuthi kuyo ngazo zenzeka kuwe, zenzeke ebantwaneni bakho. Konke okukungqongileyo nje ngenxa yento yobana abantu abahle xa ndizokwehla entabeni, ithi ke intshumayelo yasentabeni, ithi intshumayelo yasentabeni, in everything you do, in everything ozixakekisa ngayo, le nto usoloko uyifakile ezingcinganeni, uyizinzisile ezingcinganeni, you are creating a law for yourself. Ilizwi lakho asoze libuye lilambatha, le nto uyidalayo, le nto usoloko uyicinga yile nto izokwenzeka. Usezosokola ngenxa yokucapukela uYesu, usezosokola ngenxa yongazifuni uziva ezasezulwini, ezenhlambuluko, ezoxolo nothando,
ngenxa yento yobana emhlabeni kuthethwa ngempindezelo, ngenxa yento yobana emhlabeni kuthethwa ngokulwa, ngokuzilwela. Abuye umva kuThixo athi hayi ke xa unawo amandla okuzilwela ngakhe wenze sibone, ufumane ukubethakala, ufumane nokuphinda-phinda i-situation, recreating i-situation embi, i-situation ebuhlungu, kanti kwenzeka i-generational curse. Kanti ke mphofu nolu hlobo lalo kutshitshiseka ukulo, it's a generational curse form oyihlomkhulu. Abadinga into yobana uhlambuluke wena ukwenzela into yobana nabo bafumane ukusinda. Abadinga into yobana uhlambuluke, uhlambulukele nabantwana aba basezayo nabazukulwana aba basezayo. Ithi ke le nto kwabantu bakwethu yasekhaya ezulwini, le nto yasentabeni, yonke into oyenzayo you are creating a law for yourself. Yonke into oyithethayo ngomlomo wakho you are creating a law for yourself. Ubuthi ilishwa liyakwazi kowalo, uyoba nguloo mntu welishwa umhla nezolo. Ubungumntu ofuna ukusizelwa, ongakwaziyo usimela isitoli sakhe, ongakwazi usimela isitoli sakhe, uyavuya wena xa kukho umntu othi hayi shem, usoloko ungu-hayi shem esiqwini sakho, uyoba nguloo mntu usizelekayo, ude usizelwe naligeza eli litya emgqomeni. Because whatever you do, ilizwi lakho ebomini bakho alibuyi lilambatha. Yonke le nto uyicingayo usokuzixakekise ngayo ngeencingane, yile nto uza kwenzeka, yile nto uzoyi-encounterisha. Le situation ungafuni ukuphuma kuyo ngokweengcingane, ufuna ukuzidandathekisa ngayo, yile nto iza kwenzeka, yile nto izawuphinda imane isenzeka. Kuthi ke ngoku nasebantwaneni bakho bahlelwe ngabashwa amanye aye kwehlele. Ngenxa yento yobana awukwazi wena ukude kwezezulu izinto, uyoya ezasemhlabeni, the synagogue of the devil. Uhoya ezentente kaSathana, ezentente kamtyholi. Ezentente kamtyholi ke zezi zinto of living in your lower self, in your carnal self, ukondla isiqu senyama. Ukondla isiqu senyama, ongakwazi ukulwisana neenkanuko ezithile, ongakwazi ukuyeka intshwabulo nokudalana nombhodamo, ongakwazi ukoneliseka ebomini bakho. Akho ayikho into okwenelisayo. Xa uphiwa amanzi ukhalela idrinki ibingekho noma yicoke, xa uphiwa icoke, awu le coke ihamba yodwa apha amaqebengwana, awukwazi ukubulela, awukwazi ukubonga, ngenxa yento yobana uYesu uyayazi into yobana uThixo amaqebengwana kwesi sigaba ukuso aza kuqhina mani, azokwenzela ingxaki, azokwenzela i-constipation. Into na ngenxa yongakwazi ukubonga uthuka naleni intle uThixo into akwenzela yona. Ithi ke ngoku whatever you do or whatever you say, you are creating a law for yourself. You are creating a law for yourself. Ophumeleleyo ngowadala impumelelo phezu kobomi bakhe kwantlandlolo. Ophumelelayo ngobona impumelelo. Ophumelelayo ngofundayo kwi-situations. Ophumelelayo ngo-flexible, ongahlaliyo, abambelele ezintweni, abambelele ebantwini, ngokwaziyo ukugqithisa. Ophumelelayo ngoyazi into yobana no man is your friend and no man is your enemy. Funda isifundo sakho ugqithe ukwenzela into yobana intliziyo yakho ingazugcwala kukungcola, intliziyo yakho ingazugcwala impindezelo nalirhatshi, ngenxa yento yobana ubune-entitlement wena into yobana aba bantu befanele uba benze okuhle ngakum. Kanti awuyazi ngongathi ngoku ndiphantse ndathetha ezinye izinto. Kodwa ke sithi ngesiXhosa, sithi isiXhosa indoda inye nguwe. Khe ndathi uThixo ngumXhosa, uThixo ulapha esiXhoseni. Indoda inye nguwe, susa amathemba akho komnye umntu. Suyenza le nto kwa-DJ Sbu, ye-friends like this, of putting your faith in your friend. Fine, mababe khona abo bantu. Ufunde ofuneka ukufundile, ufundise ofuneka ukufundisile. Xa kufikelela ixesha lokugqitha sukubamba ngqumbo, ngenxa yento yoba nezo zinto ukungamkeli kukufaka esogweni. Nantso ke intshumayelo esentabeni ithi ke mntana omhle xa ndiza kwehla, whatever you do or whatever you say or whatever you meditating upon empilweni yakho, you are creating a law for yourself. And remember ke, no one and nothing can escape the law. Ufunga ulishwa liyakwazi kowalo, uyoba ngumntu welishwa umhla nezolo, ngenxa yenoba that's the law that you are creating for yourself. Ndifuna sibe careful, sibe careful nangeentetha esizithetha phezu kwabantwana bethu.
noba sebonile, noba sekunjani, kodwa let us be careful. Masibe noYesu, masibe noThixo. UThixo ke uYesu ke bantu abahle ayikokubheka ecaweni. UThixo akhathaliseki noba uphantsi kwelitye, noba uhlala ehlathini, noba uphantsi kwamanzi, kodwa ke uyayicengceleza inhlambuluko. Yekani abantwana beze kum ngenxa yento yobana umntana yeyona nto ihlambulukileyo, igcwele uxolo, noba kuyintoni, noba kuyintoni, noba kwenzeka ntoni na. Umntana ubulela le nto incinci mana ayiphiwayo ngaphandle uba ufundiswe otherwise ngabazali, because abazali bayathanda ukuthatha izifo zabo abanazo bazi-instile ebantwaneni. Hayi awunayinxiba into ethile, umntana esemncinci. Umntana akakwazi ukubulela to attract more, to attract izinto ezintle. Uyazikhalazela izinto, hayi noba uyithenge kwaMr Price. Usangena nazo uthi yamsurprise ngenxa yento yobana ufundisiwe, ngafundiswe nguye. You can't accept. You must always be grateful. You must always be glad and joyful at all times. Aw, imibulelo. Yile nto ndisithi ke bantu abahle, wahlonipheni amarasta. Because erasta komnye umntu libona uThixo. Amarasta soloko eshumayeleza kulo Yesu zemibulelo. Give thanks all the time. Amarasta soloko ephakamisa imighty, noba kwenzeka ntoni amarasta aphakamisa inhlambuluko. Ndithi ke yazi le nto yento yobana ixhomekeke kuwe, isemandleni akho. UThixo wakhe ngokomfanekiso wakhe ukwenza into yobana uzukwazi ulungisana nempilo. Uphume ezintenteni zakwaSathane, ungene kwiintente zokukhanya, kwiintente zenhlambuluko. Ndiyehla entabeni. No one can escape the law. No one and nothing can escape the law. Ilizwi lakho alibuyi lilambatha. Le nto uyithethayo, le nto uyidalayo ngengcingane, le nto ugxile kuyo, yile nto uyidalayo all around you. Le nto uyicingela abantwana babantu, yile nto iza kwenzeka ebantwaneni bakho. So understand that everything you do, everything you say, or everything you meditate upon, you are creating a law for yourself, and no one and nothing can escape the law. Awu ndehlile entabeni. Amen.